mais plie. Je remonterai par sinuosité. La surprise des verts lagunes me basculera sur 30 degrés, me basculera. Mes tissus filtrent la lumière, tournent, filtrent une intuition à partir de tes projections vers mon cerveau. Chéris tes lèvres qui virent fou. Je soupçonne tes composantes ténébreuses et ton cœur sous les branches. Surimpressionné comme je l'étais. Ok. Dans mes tissus, irradiation de ton cerveau et de tes mains, ton corps à poils noirs, la tête partie dans des flashs, court-circuit magouillant sans arrêt, ou encore profondeur suggérée et véritable à tête d'animal, queue à l'œuvre au centre, jeu de mains sur des épaules, reflets de verres attroupés qu'il me faudra suivre une fois que mon cœur aura encaissé la vérité. Completely sucked out and the question of my future becomes insistent. 2018 paraît conclusive. Détourne-toi, il n'y a rien là-bas, rien, qu'un immense passe-vite. Que le plongeon qui me libérera me jette dans le flux sans attendre. Je dois recommencer, plumé et sans attente. En attente. En posture de couvaison. Sans œuf. Prière. Efface, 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 efface. Je risque de tomber, tombe. La parole comme seul filet, son fil extrêmement ténu. Nul corps, nulle bouche à qui parler. Rien ne pourra plus venir. Ciel, sécrète ton industrie de soi, je t'en prie, enveloppe-moi. J'essaye de sourire en direction de l'eau. Il y a du vent. C'était un espace ouvert que nous abordions très étendu. Autour de nous, un sol où l'herbe rasée court se faisait chauve. Le soleil vert à nos pieds coloriait nos palans, qui tournions en faisant le tour des arcs, leur rondeur, leurs briques et le béton. Là-bas, nous discutions et faisions route vers un centre, socle bas en écoussine, où se tenait une statue dont nous aimions oublier la position. Nous nous asseyions, et en me relevant, je paraissais brisée. Je me défaisais de l'étoffe et m'enveloppais de bleu. À désaltérer, je te tendais mon sein, mais tu ne voulais boire. Tu évitais le soleil sur quoi nous nous levions. À l'écart du vent, la brise orientale contre la statue nous frappait en plein soleil. Ton sourire sur tes yeux fermés, les jambes croisées, commençait à nous encercler. Toi, gracile comme toujours, une tige tu es. Comme brin tu t'écartes, en devenant plus petite tu romps le cercle. Bientôt tu reviens, tes mains sont pleines d'assiettes, tu t'approches et tu
entame un pain cuit sur pierre, lorsqu'une toute petite bouche va boire, et moi, bientôt de beurre, de jambon et pétillante d'eau, je deviens ton ami et ta convive. La première partie de la route était segmentée. Il nous fallait descendre dans un supermarché où les émotions attendaient au congélateur. Une lumière néonisée pesait sur mes paupières. Il était dimanche et peu de voitures remplissaient le parking. Il faisait chaud sur notre fatigue et la voiture beuglait sous nos bagages. Un grand chariot me conduisait par les rayons et je remplissais la corbeille. Ma fille courait de ses jambes et disparaissait dans les étals, défiant sa baby-sit aux mains ballantes qui, d'aucune effusion de lèvres et d'aucune main, penchaient en arrière, alors qu'avec l'enfant il faut se pencher vers l'avant. Je planais sans résignation sur mon impuissance à être auprès de l'enfant et de mes achats. Les surcharges tournoyaient dans ma poitrine et je n'arrivais pas à les évacuer. Mon cœur me signifiait que je ne savais plus me munir de gants pour prendre la situation en main. Et dans le constat de mon incapacité, il fallait que je me laisse traverser par ce qui me dépassait. Même ma voix n'avait plus la force de s'élever ou de restreindre. Je chuchotais pour me faire entendre et j'étais sans mesure par rapport à ma disqualification.